Iawn ta, nes i'r recipe Scrumpets surf and turf next level ma am y tro cynta efo food hero fi, Lee Tycio'r, efo cyd goen Cymreig. Ond ta be, tro ma, dwi eisiau cyd gafr. O Ynys Môn, ylu lliw o'r Dylswn ni gyd bita mwy o cyd gafr at y be surf and turf hit. Dylswn ni gyd bita mwy o hwn fyd. Gwymon, mae fi dulse, a mwstad y môr, mae Japanese yn galw fo'n wakame, maen nhw'n iwsio hwn mewn stocks, soups a pethau. Iawn ta, Scrumpets time, prepio hwn. Marinade bach really syml i mynd efo'r cyd gafr. Mae fi garlic, dim bach o olew. Mewn garlic, pupur, halen y môr, a'r dulse. Wedi bwrw glaw dulse. Unig peth arall, mae'r ysgwyddau gafr yma eisiau dyn bach o liquid, so biar Cymreig amdani. Tycio'r ysgwyddau yma fewn, efo dyn bach o baking paper, a wedyn rapio efo dyn bach o foil. Ideal, mae hwnna'n sealed i fewn o'n. Iawn ta, fewn i'r popty, mae hwnna'r 170. Dyn fewn o'n am ryw 3 awr. Yna chdi. Part cynta o'r Scrumpets, cyd gafr done. Dadl y popty nid roed caled gyd, ia. Dwi'n mynd i adro'r biar arall. O, ogla na. Yr gwymon di stemio efo'r biar. Dwi'n raffi fa. O. Yes! Waw, mae'r ogla yna, ia. Hwna'n surf and turf, next level go iawn. Da ni yna'n bita mwy o gwymon, ia. A ti'n gwybod to, pan mae'r shoulder blade just yn... Neu hynna, ti di neilio i. Tra mae'r cyd yn oeri, dwi'n lunio cwpl o tins efo baking paper. Wedyn pigo'r cyd amazing ma. Fel da chi gweld, dy hyn ddim yn anodd, mae o'r cyd mwyaf tendar dwi erioed i weld. A paid anghofio'r gwymon gorgeous na fyd, ia. Pan mae'r tins di llenwi, just topio nhw fyny efo'r juice. Hwn di'r cwrw a'r ffat sydd di rendro i gyd di'n ffiwsio efo'r gwymon hall dra. Wedyn, dwi'n cyfro fo mwy o bapur a pwyso nhw lawr efo tin arall a cwpl o gania. A na fo, yn y ffridge dros nos. Paid a twtsiad nhw, paid a sbecian na dim byd tan fore. O, dwi'n methu disgwyl. Fel sy'n mae hyn di troi allan. Wow, the moment of truth. Oh, yes. Dwi'n really hapus fel sy'n mae hyn di troi allan. Gael lot ar hwn o'n. Yli ar hwnna. Mae'r gwymon yn rhedeg trwyddo fo, tal pacedi bach o ffat. A hynna pan mae user cut fel yr ysgwydd yn perffaith yn hyn, t'wa. Wan ta, amser i rhaid y Scrumpets, ia. Be glifio fa ma, di blawd, wya, panko breadcrumbs, di mixio wedyn bach o ceirch, a mae hwnna am dreid crust. Really, really crunchy. Dwi'n mynd i sialw ffraio hein o'r wres reit isal, ti misio fflam rhy ffyrnig. Unwaith maen nhw lawr, gad lonydd iddyn nhw. So dwi'n mynd am tua munud bob ochr ar hein, t'o? O, yn y turn bach. Iawn ta, mae hein cael munud da bob ochr. Barod i ddod off. I fynd efo hein, dwi wedi gwneud curry sauce spicy a melys efo apricots, fala a llefrith coconuts. Nes i blitio fo fel bod o'n creamy fatha curry sauce shop chips next level. Iawn ta, y dip gynta. Oh, dydyn o'r curry sauce. Oh, wow. Mae'r textures o'n da. Y crispy, crunchy, mae'r darn o'r gwymon ar y tu allan. Darn o'r fat y gafr yma, jyst yn mynd yn really crispy atho rhyw gafr crackling, di cael ei ffiwsio efo gwymon.
Yli faint o juicy di'r peanut yma fo. Ella national dish newydd Cymru, to. Gafr a gwymon. Fish finger mwy o next level droed fel. Gorau, dyn ni'r surf and turf mwy o cool sy'n rioed rhaid fentio hwn, de. Sy'n efo microphone, sy'n ei mic drop.